kugendera gusangana into nabono togusika bosio asoro botero kubwatia ensemo y'abamenyi b'ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo bono bagikeire chiburabure cyo cyaenegetigwe ase ensemo ya Keumbu ase omukutano obwaterenetie ensemeria ya Linda Mwananchi bakorwa n'umuwakili Timothy Mbaka oyo boigo hore neganga yo guchekoria hekergo ky'obojumbe ase ensemo y'ebunge yo nigatebire chiburabure echo nigo bono chigenderete nabo chisa kugendera nabo chekore maria oborendi ase aburire habarai babwaterane nabo igo bari babwateraneti wase ekyo kwimukirwa egetambokero egetindikeri chiko itiko igende getangani taito condemn amangana ali abete Keumbu nande manya otabie familia ya Mapinduzi na rongo nyirwera pole asa amangana ibanya taka panyora kaki nande mangana yiga tabasokoro kana nande Nyaribari chache igento gya kabire taito otabunanga chipare cha Nyaribari ndo chenga twa kwanere kana inmo kwanega lakini ncha senkuruga ari tindo chipara none mebekirega nakitwa ko nentonyore pare mo gari tari gotanga mbo betiga barosie ye ibeno ne chinde lakini inturende patinyare gutinyura kandi bona mangana yiga aba tubwento gutwara like kwende cultural support y'abantu beito irinde tumanye nga chitabichinde nchibasa kunyara chikorokana because bona yiga like I think understand think kigendete yiga alafu nande tubwento nyo gukunda semi kwende kwenye whatever one time na two time tego tokonya kende tigatorigia ideas na principles n'ibintu biribira nyare gutweti muchimoto so that twatebanga ki onye Nelson Nyamari onye Mwando Mbaka onye Mbirundo onye no Kengo Nyambana onye no ndubwensi ori utaito kobori inga kinkerengeri kyabwati kyo Munyaribari boronge ayina aronta eto Munyaribari tutware ekerenga tutware yani focus erinde tonyare ko chora abantu baranyare ko future umusangira kano ringumu ya Linda Mwananchi kwenye bakorukuru musocho bagacha busongo bakwana kikaroka ikabe ekaroki bosoku ngabamura bayimogetie emete bayimogetie amagena andi gintu cyo kuminara ngabaka basubati no barenge bagwata kigali amagena bakumisa abantu abasunende kigali bakaumia bakamwigwete oyo mukuru basina asirete bakabangene ikiri gasarika na cyumana mu maide kire ko Keumbu itikori kaba kabobe ikine ekoro cyo bosoko murayonde bwensi aida muri kwiwana kibirengero ryo iteri enchira tubwende gutumeka atebanga watch abantu bakurukunga the inspector general police novisia DPP egente ke bagata serious abantu bari bakore ibintu biga na bari babayete kibese ikera muri bari ntomayetenga bana mbakimuka bashoje okoro bintu biri onyemba bangiri abantu babangeta mangana ari bonse babwa twairi 14 iko nalitora